Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, ҫӗршыври паллӑ ӳнерҫӗ, Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров 90 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Сӑрӑ ӑсти пултарулӑх каҫӗнче хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Ревель Федоров Кокель вӗренекенӗ. Вӑл 1963 ҫулта Алексей Кокель Харьковра уҫнӑ ӳнер институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Чун туртӑмӗпех пулӗ Чӑваш Ене таврӑннӑ. Унӑн пултарулӑхӗ ҫулран-ҫул аталанса вӑй илсе пынӑ. Унӑн ӗҫӗсем кашни ҫыннах тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Малтанхи тапхӑрсенче эпир ӑна хӑйне евӗрлӗ график пек, ытарлӑх мелӗпе, портретпа пейзаж жанрӗсене пӗрлештерсе ӳкернӗ сӑнарсем урлӑ палласа илме пултараттӑмӑр. Юлашки ҫулсенче унӑн ӗҫӗсем пӗр вӑхӑтрах тарӑн шухӑшлӑ та пуян туйӑмлӑ пулни сисӗнет. Вӗсенче ҫут ҫанталӑкри мӗнпур тӗс хӑйӗн вырӑнне тупать. Унӑн ӗҫӗсенче ҫавӑн пекех Раҫҫей культуринчи паллӑ ҫынсен сӑнарӗсене, историпе ҫыхӑннӑ сюжетсене те асӑрхама пулать. Халӑх шӑпи, этемлӗхӗн ӗмӗрхи пахалӑхӗсем авалхи мифологи ӑна кӑсӑклантарни сисӗнет. Савӑнӑҫлӑ уявпа саламлама тус-юлташсем, пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешсем, ӳнерҫӗн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑннӑ. Кӑмӑллӑ калаҫусем, картинӑсемпе киленнӗ самантсем кашнинех савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Олег Цыпленков.